заманда йәшәгән ди әбей менән бабай. Балыҡ тотоп көн күргәндәр ди. Тик бына балалары ғына булмаған шул уларҙың. Бер ваҡыт бабай ау һалған икән. Сәйер балыҡ эләккән, балыҡ телгә килгән. Бабай, мине алып ҡайт, итемде улдарыңа ашат. Ул ваҡыт әбей ҡамырҙан бәпәй эшләп һандыҡҡа һалған. Бабай ҡайтыуға әбейе 2 бәпәй тотоп тора икән ти. Һин балыҡҡа киткәс, мин ҡамырҙан 2 малай яһап һандыҡҡа һалдым. Уларға йән ингән. Илағандарын ишетеп, һандыҡтан алдым үҙҙәрен. Бабай алтын балыҡтың итен малайҙарға ашатҡан. Малайҙарҙың башы аҫыл таштар менән ҡапланған. Әбей менән бабай ҙур улдарына Ҡамыр Батыр тип исем ҡушҡандар. Ҙур үҫкәс, Ҡустым, мин сәфәргә киттем. Һин уфты ҡарап тор. Унан ҡан тамһа, мин үлгән булырмын. Ул саҡ мине эҙләп сыҡ. Киткән был. Мәскәй әбейҙең өйөнә килеп еткән. Мәскәй уны һыйлай башлаған. Ашамлыҡтарҙы ауыҙ итеү менән ҡунаҡ иҫтән яҙған. Ә Мәскәй Ҡамыр Батырҙың кәүҙәһен йотҡан. Ҡамыр Батырҙың ҡустыһы киткән ағаһын эҙләргә. Мәскәй әбейҙең өйөнә килеп еткән. Әбей күпме ҡыҫтамаһын, егет һыйға ҡағылмаған. Ҡамсыһын алып, Ҡайҙа минең ағайым? тип Мәскәй әбейгә һуға башлаған. Мәскәй Батырҙы килтереп сығарған. Ҡустыһын оҙатҡас, Ҡамыр Батыр сәфәрен дауам иткән. Батша йәшәгән бер ҡалаға килеп еткән. Ҡала ситендәге бер әбей өйөнә килеп ингән. Әбей, һеҙҙең ҡалала ниндәй хәлдәр бара? Бер дөйөү батшаның ҡыҙын урлаған. Ҡамыр Батыр суҡмары менән дейеүгә киткән. Алыш бармы, биреш бармы? Алыш та бар, биреш тә бар. Ҡамыр Батыр суҡмары менән дейеүгә һуҡҡан, тегенең башы өҙөлгән. Шатлығынан батша Ҡамыр Батырға ҡыҙын кәләш итеп биргән. Байлығын да йәлләмәгән ти. Борон-борон заманда йәшәгән ди әбей менән бабай. Булған уларҙың Зөһрә исемле һылыу ҡыҙҙары. Бер ваҡыт уларҙың өйҙәренә бәлә килгән. Зөһрәнең әсәһе яҡты донъяны ташлап киткән. Бер көндө Зөһрәнең атаһы үгәй әсәй алып ҡайтҡан. Ул бик уҫал булған. Зөһрәне лә, уның атаһын да яратмаған. Ҡыҙға бер ниндәй ял бирмәй көнө-төнө эшләткән үгәй әсәй. Бер ваҡыт ул Зөһрәгә һыу ташырға ҡушҡан. Ә үҙе һыу мискәһенең төбөн тишеп ҡуйған. Зөһрә көнө-төнө һыу ташыған, ә мискә һаман тулмай ҙа тулмай икән. Шулай итеп төн еткән. Зөһрә һаман һыу ташый. Ул күктәге айға ҡарап торған да: Ай, мине үҙеңә ал әле. Шул ваҡыт ай нығыраҡ яҡтырып киткән һәм Зөһрәне үҙенә алған. Шунан бирле Зөһрә күктә йондоҙҙар менән ер шарын күҙәтә икән.